neliphan ok ma. Lasi neli kadokave aphan sami labangso amei along, anu anu aphan ke neli choro ponpelo. Lasi kadokave batai si athirpi pensi choro detpo, pini labangso amei along nangkachetongdun kadokave rong asar pen chenglok mancheng kedo, ate Bonghori arat arong asar aphan sami neli kadokave aphan sami amei alamthe thanthe aphrang aphrang neli ning karong, ate ning kangsam akardom pajir-iklo, kardom. Aphrangsi labangso amei kepha alamthe neli kethan ponji mate neliphan nangthan pontoi aphan ke la heno je. Kedamtang Karbi Lo Charli Asong Howraghat Regional Committee pen labangso Bongroi Pathu Aklam along kedamtang December tarik 2 arni nelitum anti drugs awareness cum labangso amei kebi along ilitum Langpher along rat asai klembang akehai Sing Hanse halabangso amei arni kachechak alam chak ateng pen pini labangso kapachok mate alam chak ateng kachipiponji aphan pini labangso amei kadokave Bongroi Rongthok-si arong asar aphan alangli lam chak ateng pen asap soret sitame Rongker Karkli amen pen arongtin aphan kebi kepajirponji aphansi pini labangso amei along, labangso amei phaponlo. Lasi nanglitum aphan labangso amei along kadokave Bongroi arong asar aphan sitame nanglitum aphan birta nangchipi pen nanglitum aphan lo, kardom. Tangte pini ladak Bongroi Adorso Pathu Aklam along ilitum Karbi Lo Charli Asong Howraghat Regional Committee ahin pen kedamtang Matijong achiklo niphai 2 arni labangso kepathu aklam along kepadopon ahut ilitum kachinghon Bongroi ahavar arat lo, alangli rat sai klembangphu Sir Sing Hanse akai, alangli halabangso amei along Langpher constituency arlo aron barim kekroi arat do-an atum aphan Rongker Karkli amen pen alangli ahin pen arongtin 300 pajirponpo pu halabangso arni rat athengno lamchak kachipi do. Lasi halabangso arni lamchak ateng pen ilitum aphan Karbi Lo Charli Asong Howraghat Regional Committee dihin rimbang kongchunbang Jonas Sing Terang alangliphan ilitum aphan kedo alo pen apale si labangso alamchak ateng kechepaplengponji aphan ilitum aphansi kebi kepajirponji aphan ilitum aphan arpiu nangpiponlo. Lasi laso atengsi ilitum pini kechengsi labangso alamchak ateng kebi kepajirponji aphan pini pen pangchengponlo. Lasi pini abangke rong 60 aphansi kepajirponpo. Lasi alangli akhai Sing Hanse ilitum aphan kedamtang anti drugs awareness campaign cum dance competition halabangso aprogram along setame dorde thupet pen chenglok penang an alangli ahin pen ilitum along. Akehai Kiron Tokbi pen labangso amei along kachepapontu kopai kimi pen nangchetongdun thek ilitum kachinghon Karbi Student Association Howraghat Regional Committee Secretary akehai Buddho Terang, lapen ke Howraghat Regional Committee Office Bearer akehai atum, lapen Jonas Sing Terang, pen pini labangso amei along Chief Guest mate SG akehai Babu Tokbi, lapen kachepaponthu kopai kimi ilitum kachepha pen nangchetongdun thek Bongroi Rong 60 agaonbura akehai atum, lapen ke hongjai along manpeng kedo Bokulia mate Bolong Komaji, ex ward commissioner, akehai Longki Kathar, lapen rat asai klembangphu akehai Longkiram Tisso, lapen labangso amei along hongjai along nangchetongdunthu Howraghat Regional Committee klembangphu, lapen pini dak chetong rapet manpeng kedo social media korte kethe keding atum, lapen chetong rapet manpeng kedo ahin ahin pen ilitum bomrui arat do-an ariso ejang je ilitum aphan Karbi ningkan kimi kalilang ke non ke January ke ahok ta abang ke International New Year pusi pulo, Ingras atum aningkan kimi. Sitame ilitum aphan abang ke ako ahut pen ta ilitum along abang ke ahok ta chethan damlo pulote ilitum kopi pusi January abang ilitum ningkan kimi ta ilitum talondun nangkok ma. Laso alam abang ilitum kai ilo. Ilitum India along abang ke halabang areng along atumsi nangkerol paphang penak apotsi ilitum January ahut abang ke ilitum manidun nangkoklo. Lasi mai ahokpet ke seta la non January abang ke international lake, world New Year's lake, all world aningkan kimi lake. Not only for Indian aphan chot kali, international lake. Te lasi pini ahokpet amei abang ke lalo, neli kedamtang, neli phangjok tame ilitum kachinghon Howraghat Regional Committee a Secretary Buddha Terang kehai thanlo, lapen observe the meeting sitame thanponlo, nanglitum chinilo. Kedamtang bomlo Doso Pathu aklam along KSU pen patirpipon anti-drugs awareness program labangso amei along kebipon ahut neli lamchak kachipi. Rong kerkar kri amen neli mas sovet sitame arnam amen pen neli ipajeji pu halabangso ahut neli lamchak chipilo. Labangso neli lamchak kachipi apleng pon neli labangso amei ilitum padoponlo. Lasi labangso along neli nanglitum aphan isi kachiningri kangtung alam do, nanglitum aphan tame laso a-leaflet nangpilo. Laso leaflet nanglitum theklongpo. Lalo, neli isi alam nangchiningri abang ke lalo, neli dak Tokjai along pensi neli nanglitum aphan nangpajutpo. Bomrui adorso. Neli ahin pen neli lamchak ateng pen pini arni neli lamchak kachepapleng. Labangso along neli kepangdakpon ke 3000 pusi neli kepangdakpon. Bonsita men neli 3000 adim neli 2000 ansi neli kipipon thekchotlo. Lasi neliphan nanglitum rong asar lapen SGB lapen manpeng kedo sarthe sarlar atum aphan ta neli ahin pen chiningrilo, neliphan diyapo pusi. Neliphan diyapo pusi, lasi mo ephang kevangji along la-an sose neli ahin pen kaiketa rat along neli nangcherapdunverji, lasi neli keklem kedam along neli jongsi kopine kechokche kelele do-an sitame neliphan diyapo pusi chiningrilo. Lapen ke nanglitum ahin penta neli keklem kedam along bidi suri nangpidunpo pusi ningthelo. Kardom, Rongker Karkli, ahirjume 2023. Lasi serial number 1, serial number, name of GB, name of village, amount. Lasi number 1 abangke lalo, Sargudam Rongpi, Habe Rongpi arong, amount 2000. Number 2, adunthu abangke Sar Borsing Kro, Borsing Kro Gaon, amount 2000. Number 3, Sar Nongbat Tokbi, Nongbat Tokbi Gaon, amount 2000. Number 4, Sar Babu Tokbi, Babu Tokbi Gaon, amount 2000. Number 5, Sar Babu Terang, Babu Terang Gaon, amount 2000. Number 6, Sar Babu Singnar, Babu Singnar Gaon, amount 2000. Number 7, Sar Babu Sing Kramsa, Babu Sing Kramsa Gaon, amount 2000. Lalo nangtum aphan neli kachiningri, la eson alam nangtum aphan chiningrilo. Lasi nangtum tame neliphan keplang ta kachebai, kethek ta kachebai, kelun ta kachebai. Hawker ta kachebai, social work ta kachebai. Competitive side. Si non abangke ilitum a-Karbi akhei ta aphang phang hako ahut pen ilitum aphan nangkipu. India along non an 10 crore above tribal atum a-majority dodun. 10 crore above India along. Pining 2022 an ke 10 crore above tribal atum an ke. Pen tribal angbong pen kelunei, kejoklunnei, kebuthanei, kepaphinei pulo tangte Karbi atum, don atum. Karbi atum melo tang. Tribal 10 crore angbong a-tribal pen kelunei, kepaphinei, kangthong kaselongnei pulo tangte Karbi. Lasi la-ansi ilitum aphan ke vote along ke ilitum aphan nangchethan. Lasi ilitum si non abangke laso sentiment do nangpo. Ba la-an lo ma ilitum Karbi akhei, la-an kelu, la-an kangthong kaselok dolo ma. Sitame eson alam, ilitum la-an kelu, hekthe rere kangthong kaselok puvoiphit sitame ilitum aphan ke vote along isi anong, vote along ilitum amen do. 1967 aningkan, 67 aningkan Japan along World Federation do. Japan along World Federation kedo ahut ilitum Karbi akhei ta hadak si patidun. Ilitum Karbi akhei atum ta. Si halaso ahut pen ta ilitum Karbi akhei atum ke anong do. 67 ahut World Federation dolo. Hadak tribal don India pen chenglok all World Federation along Japan alongsi kebi. Halaso ahut ilitum Karbi atum ta dun. Karbi atum ta dak federation dodunlo. Lasi Japan atum pulo, Japan arecho atum pulo, tribal angbong pen kelunei akhei, kethekthenei akhei ke Karbi atum dei pusi nangpulo, hala federation alongsi, Japan alongsi. Amatsi Naga atum aphan, Meghalaya atum aphan, Khasi atum aphan, North East along tribal do atum an aphan pulo, nangtum la Karbi atum aphan cheri tu pusi kepingkhat kipu Japan along. Nangtum la Karbi akhei aphan cheri tu. Latum ke kelu kelom akhei, kethekthe kerere akhei, kangthong keselok akhei, latum aphan cheri tu. Athe ke kelu atum ke klem phlut hai, dam phlut hai, ningje phlut hai, chesong phlut hai. Karbi atum ke pusi Naga atum aphan kipu Japan ason. Meghalaya asor aphan ta pulo, Khasi atum aphan ta pulo, ha, kiba Mizoram asor aphan ta pulo. Lason ke dei, cheri tu. Karbi akhei ke pupo. Chesong ta chesong phutpo, dam ta dam phutpo, klem ta klem phutpo. Dam ta dam phut, chesong ta chesong phut, latum ke angthing kam ke. Athe latum ke hikha dikha kompik akhei pina. Akhei kompik latum ke. Okhit latum ke pusi nangkipu Japan. Lasi ilitum halahai ta sentiment do. Lahai ta ilitum matha nangpo, ba la-an lo ma. Si hala vote along abangke Naga atum aphan, Khasi atum aphan, Meghalaya atum aphan, Mizoram atum aphan, abangke hadak ke abangke thekpikpik pusi hadak kipu. Nangtum ke thek. Naga atum ta thekpik pusi hadak Japan along federation ahut ke. Naga atum ta thek-o, Meghalaya atum ta thek-o, Mizoram atum ta hadak ke theksi kiro. Ilitum hadak ke nangro dunde, matro emen abang entry dunlong. Dunlonglo. Dunlong chot hadak lata. Lam ta ningje dunlongle. Atu dunlong chot hadak. Hadak ke abang Mizoram aso si hadak ke abang speaker ke-ot, Nagaland aso, Mizoram, la Shillong aso, la North East along tribal atum abang ke la speaker ot dunlong. Ilitum Karbi atum ot dunlongle. Kopi apot? Thekthe reredet apotlo, ohikhit apotlo, kachinine apotlo, kethekthe apotlo. Monit ke kethek pensi pirthe kam klem unji. Kethek kachini pensi pirthe kam klem unji don. Lasi neli choningri ingtung, pini dak kachetong manpeng kedo jirpo jirpi, media korte ingjir atum aphan anta, pen rong asar, manpeng kedo rong asar atum aphan ta choningri ingtung. Ilitum ajat asai punoi, kemesen asai along pulo tangte ilitum kaiketa kacherap kachetudun abangke S aphan un nangji. Pini ason son tame neli jongjong aphan neli keklem kali. Rongker Kaikli amen pen neli kepi ta neli jongjong aphan kali. Lata Bomri area chot kali. O Langpher adang. Te neli jongsi kematha henodak abang pulote neli kopilo neli lahai neli jongjong apocket pen neli tangka pen neli kebak. Lata eson alam. Neli kematha henodak pulote neli lahai klemkle. Te neli kematha abang lalo. Ilitum Amo pen neli pulo. Kematha kachikila, keklem kachikila do nangji pu ajoine si neli lahai ta kepaprek pon. Oi kimi atum. Oi kimi atum non. Aphrang aphrang akesar atum abang klemlo. Rong rup nangkimpilo. Choro nangpo. Alanglitum saru sareng atum aphan ta. Tame alanglitum ahut abang ke hikha dikha kekom ajoine. Kopi kosonsi keklem nangji ma. Main ma, atele na abang avedet. Kedong nanglitum ladak Bomrui ta kepathu aklam along labangso amei kephan lamthe nangli than ponji ma? Oh, pini abang ke, ahokpet abang ke lalo chu kedamtang December chiklo. December chiklo tarik 2 arni, Inglong Phok KSA pen party pipon anti-drugs awareness a-program labangso amei Lunkan Amalina Jun neli ahin pen lamchak kachipi do. Halabangso Lunkan Amalina Jun neli lamchak kachipi abang ke lalo, je pining Rongker Karki aputhak, Rongker Karki amen pen neli ahin pen suri kethom thompi pusi neli halabangso ajo neli pangdak pon. Lapen ke lasi suri kethom thom pusi neli pi pulo tame Langpher abang adang thepik. Adang thepik ajoine abang si ako neli abang suri hini ni ansi neli, suri hini ni ansi neli pipon thek. Lasi pini abang kechenglo, pini abang ko pining suri muni lo, dak Bomrui pensi chengponlo. Lasi pini abang la Bomrui throksi, Bomrui rong throksi abang pini pen pipon pangchenglo. Lapen ako non nini nithom pen aphi abang ke ako kaprek kaprek nim lang kami ko pipon bompo. Halaso tame nanglitum aphan khobor birta nangpipo, halaso tame nanglitum nangcherap nangchetongdun nangpo. Lapen ke adon thu abang ke lalo, neli lamchak ateng neli komantu neta neli papreng tungte. Neli un-an ke neli lamchak pilo pulo tangte neli kepapreng ponji aphan lok si neli bor-iji. Lasi pini ta nanglitum ta angthek dolo, neli mena mata angthek, rat atum ta angthek nangchinilo, neli halabangso rat athengno neli kepangdak pon Rongker Karki amen pen kepangdak pon. Laso neli lamchak neli chepapleng vekji pu neli kabor-i pon pen pini neli papreng pon thek neli ta ning samlo, ning karong lo, nanglitum ta nangcherap nangchetongdun pen. Lapen labangso asai angdeng along nangchepadukdun, nangcherapdun Inglong Phok KSA Howraghat Regional Committee atum pen alanglitum aphan ta choro nangji, Buddho Terang akehai aphan ta choro nangji, pen Jona Sing Terang akehai aphan ta choro nangji, lapen ke SGB Babu Tokbi akehai, pen Rasan Klembang Bungkiram Tisso akehai, lapen Longki Kathar akehai, alanglitum nangcherap nangchetongdun pen neli ta ning samlo, lapen Bomrui rong throksi asar atum tame ilitum kechopha ateng pen, ilitum kechopha ateng pen alanglitum aphan kapanongpi, Rongker Karki amen pen kapanongpi suri hini ni vet tame alanglitum nangchodun thek apot alanglitum aphan ta neli choro parlo, pen nanglitum aphan ta chorolo, nanglitum mena asai kaprek kaprek asai chi-obu pen nanglitum labangso Rongker Karki amen pen neli ahin pen suri hini ni kepajir pon labangso amei along nanglitum nangcherap nangchetongdun thek apot nanglitum aphan ta la-an si klem edam ni neli Arnam angno ahirjume nanghangpilo, pen ne aphan kevangji along rat asai ko-an ma neli keklem un, neli klem ponji, lapen neli un-an ke neli akeme akam si neli klem ponpo, akeme aphan si neli matha ponpo, khei pen chenglok, ejutang, elam, eki, choki, chophicho, poron, poti pen chenglok, un-an ke neli bor-i ponji. Lapen ke labangso ahokpet abang ke la pining pen labangso abang chenglo. Ilitum Karbi Anglong district longdet pen, 1951 ilitum district longdet pen tame labangso neli arjudun longle pin la. Neli bihek tame labangso Rongker Karkli amen pen, in the name of Rongker Karkli celebration amen pen ke neli lason arjudun longle pin la. Tame pining neli mena mata chifil lo, onubhob lo je pining si kechengsi lang ma pusi neli mathalo. Neli kechengsi lang ma pusi mathalo. Lasi labangso asai angdeng keklem pon abang henone ma pusi neli ta matha. Athe lake Arnam amen pen. Athe ilitum bang akhei aphan Durga Puja thong, Lokhi Puja pa thong, Diwali thong, kaprek kaprek bang akhei apuja ningke ilitum tangka ilitum kachiring dun nang. Pulo tangte ilitum ta lake Rongker Karkli pulo tangte ningkan sik pen phongvekji. Lapen Karbi kur phong angbong ke Rongker pulo tangte ilitum ke Kar kur phong angbong pen ke kethenei aselo Rongker ke. Karbi kur phong angbong pen ke kethenei aselo Rongker abang ke. Lapen laso angbong pen ke Hemangtar along pen kethenei ase ke chijun. Chijun lo Hemangtar angbong pen kethenei ase abang ke. Pen Karbi kur phong angbong pen kethenei ase ke Rongker henlo. Lasi neli mathalo. Aphrang phrang menta lason arjulongle pin la. Rongker Karkli amen pen lason kerap kipidun, Sre Karkli amen pen Rongker amen pen kerap pidun ke arjulongle pin la. Lasi neli ta mathalo. Arnam ahirjume ta longji, neli jongjong aphan neli chimatha chotche pu ajoine, ekhei aphan chimatha ajoine, emena porom puthi aphan chorki chopi aphan kachinghon ajoine, kamatha ajoine si neli lamchak ateng pen neli pini chichipapang ponlo pusi neli pini labangso amei abang padoponlo. Lapen ke ako aphrang abang neli papleng ponji, Orlangpher neli ko-an mata neli papleng pon lagi. Tame pini arni isivet abang ke pajitang et nedelo, athe ajar kam ta ephong vet pen ke papleng et un-e tema, te government atum ta ephong vet ke bang papleng un-e. Chingthok changsot si non abang neli jongjung pen penang apotsi neli ta apor abang che-en nangkok. Apor abang che-en nangkok amatsi neli pini pen dak abang chengponlo, Bomrui Adorsho pen chengponlo, pen ako non nini thom pen aphi kaprek kaprek along tame neli apor che-en. Ni ladak social worker alangli singkansi Bomrui arat aphan Than Rongker karkli amen pen arongtin kerap pakepi labang ke nelitum la rong asar bang throksi sitame ning karonglo. Lasi nelitum kepuji abang ke je Doctor Tuliram Ronghang sir sitame alangli council along labangso arongtin labang aphan ke kopine Bihu aphan ba komatne ke la Bangali atum aphan ke la kopiloma, pilo pu mondir aphan sitame kerap kepi kepajir un thek apot. Lasi ilitum aphan ta la Than Rongker karkli aphan alanglitum budget along choparai ponte ningkan asek pen ton ilitum ke lasi laso bi pon thekte me parji ma pusi nelitum Bomrui arat pen ke choningri dunlo alangli sir CM Tuliram, Doctor Tuliram Ronghang sir aphan. Ante pini nangliphan, nanglitum aphan, rong throksi aphan nanglitum aphan kejoi pen nangkerap aphuthak nangli pini kachoro ji ason do ma alangliphan? O choro nangpo athe ladak alangli party baje alam pupe pin pen kadokave arong asar la rong throksi asar aphan alangli kipi kepajir pon thek ke. Alangli ajat party amuk lason party politics pu amen eni pin pen ke. Lasi choro re un-elo. Lasi non la an se la Than Rongker karkli along sitame alangliphan la Hemphu Mukrang Rasinja lapen pini ilitum Karbi Lo Charli Asong, dak Volongkom Aji Head Branch pen KSA Howraghat Regional Committee chelangpet pen alangli Sir Sing Hanse akehai nelitum aphan isi kedo alo pen nangpalelo. Alangli Matijong achiklo niphai hini arni Karbi Lo Charli Asong Howraghat Regional Committee nelitum ahin pen ladak Bomrui Adorsho pathu aklam along anti drugs awareness campaign cum arts competition halabangso amei along nelitum kedo ahut alangli la rat aphan lamchak kipi ateng pen chepapleng ponji pusi nelitum aphan kedo alo pen nangpalelo. Lasi labangso rat aphan keron kebak along nelitum Karbi Lo Charli Asong pen le patirpi ponnoi lapen arongtin sitame Karbi aron barim karkli chuphiyo arongtin tame, alangli halaso lamchak pi abang 3000 pulo sitame 3000 an abang un-e chet, lasi alangli capacity komchet pusi le pu, lasi 2000 abang alangli arongtin aphan tame pi pajir ponpo pu alangli lamchak ateng pini pen kipi pangcheng ponlo. Lasi non abang ke pini pen pi pangchenglo pon kevangjilang penap penapdik pen sitame arongtin la Langphel constituency along Karbi arong do-an atum aphan sitame nelitum ahin pen pachinilo. Ladak nelitum Karbi Lo Charli Asong Howraghat Regional Committee Finance Secretary Jona Sing Terang lapen ladak Volongkom Aji Head Branch mephu Kiron Tokbi alanglitum longle humri pulo tangte labangso 2000 atangka abang ke arongtin sitame nanglitum ladak jongsi nangchehumri te nanglitum arongtin tame long-ikpo pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen pachinilo. Lapen alangliphan nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen kachoro kangtung ke lalo, alangli lamchak ateng pen rat aphan kechepapleng pi apot pon nelitum ahin pen tame ning samjinlo. Lason thakthak si EM Sir Madhuram Lekthe sitame halabangso arat angno nelitum Karbi Lo Charli Asong pen ke kepatil pipon amei along rat aphan lamchak kipipon solar street light abang Matijong achiklo angbong si nelitum kejongpon memorandum alo along ateng pen alangli ahin pen pipon thai pu pu alamchak ateng pen chepapleng ponji aphan si nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen sitame choningrilo. Lapen nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen abang ke alangli Sir Sing Hanse, alangli isi khei lapen jutang jubat kachinghon thek apot alangli lapu-an rat aphan 2000 atangka pajir pon theklo apot, lasi lason thakthak jongsi kaprek kaprek a-leaders mate asongjapo atum setame dothulang pulo tangte nelitum abang ke Karbi Lo Charli Asong ahin pen abang ke men nohok setame nelitum abang ke kacherap kachetodunji aphan abang.